sure that Sino Vuyo receives the kind of burial that she's so deserving. Mapolisa azingela abarhanelwa kwiziganeko ezimbini ezohlukeneyo zokudutyulwa komgqatswa kwisikhundla sikaceba uSinovuyo Dyokwe eKapa kunye noSicelo Mleve nobenguceba eGqeberha. Komishoni ezimeleyo yonyulo ivakalise ukoneliseka indlela abantu abaphume ngayo ukuyokubhalisela unyulo lomasipala kwezi ntsuku zimbini. The weaponization of Enshamulo and Dudu agenda must come to an end. Wayesakuba sisithethi sombuthi MK Party uNhlamulo Ndlela kunye noDuduzile Zuma Sambudla bathi bakulungele ukubhenela kwinkundla zeli ukuphikisa ukugxothwa kwabo kulo mbutho. Sinibulise emakhaya ukanti andambe ndodwa ndaba nophumza sikhumba noyitolikiyo lwimi lwezandla. Udutyulo wabulawa umgqatswa wesikhundla sikaceba we-DA eDanune eKapa izolo kuvakala ukuba uSinovuyo Dyokwe beneminyaka engama-48 bevela kwisikhululo ekubhaliselwa kuso ukuvota ngethuba edutyulwa ngumrhanelwa ocele kwabanentsente emva kwesiganeko. Iinkokheli ze-DA zigcwale emswaneni kusapho lukaSinovuyo Dyokwe obengumgqatswa we-Democratic Alliance kuWard 104 eDanune eKapa. Isizathu sokudutyulwa kubulawe lokaDyokwe asikaziwa kwangoku, yaye lo mbutho uvakalisa ukudandatheka okukhulu ngokucuthwa kobomi bomntu ochazwe njengethandazwe ebelibakhathalela abantu bendawo elihlala kuyo. We just wanted to come here to pay tribute to a very special lady that I will never forget. As long as I am around, I will remember Sino very fondly for her energy, for her bubbliness. And I just want to say thank you to her. I know that she's in a better place now, but thank you, Sino, for the blessing that you were to all of us. That you were one of our family, our extended DA family. And we honor her, and we hope that the people responsible are brought to justice quickly. And I want to say that there's lots of theories and lots of leads that are being investigated. We cannot yet rule out a political motive. She really was a community leader. You could tell that people from across the political spectrum knew her, respected her. And so for me, I think this is really deeply devastating. Kuvakala ukuba uSinovuyo Dyokwe lo ubefumana izirhorhiso ngaphambi kokubulawa kwakhe. In February of this year, Sino contacted me to say that she was the victim of an extortion threat, that 7 men had come and threatened her that if she did not pay the Gupta protection fees, that something bad would happen. So I asked her to make a sworn affidavit with the police, which she did, and I also circulated that to our investigative services, asking them to follow up, to check up on that. Ukanti iqela le-DA likwakhuphe imali elinganiselwa kwi-50,000 yeerandi yembuyekezo kumntu othe weza nolwazi olunokukhokelela ekubanjweni komrhanelwa ngelixa umbutho uzibophelele ngokuncedisa usapho ngeendleko zesifihlo sakhe. Kusenjalo amapolisa eGqeberha eMpuma Kapa aphantsi phezulu ezingela abarhanelwa kwisiganeko sokudutyulwa kubulawe uceba kwilokishi yaseZwide phezolo uSicelo Mleve nobeneminyaka engama-45 ubudala kuvakala ukuba ebesentlanganisweni ngethuba amadoda ebexhobile embonzeleka ze athulula ngerhuluwa. Ingxelo zithi abarhanelwa baye baphela emehlweni nezinto eziliqela kuquka nee-cellphones kwindawo yeqhwayelo. Umasipala iNelson Mandela Bay umchaze uSicelo Mleve njengoceba obezinikele kakhulu kumsebenzi wakhe. Comrade Sicelo Mleve was a loyal servant of the people and committed comrade of the African National Congress. Throughout his life, he dedicated himself of the ideals of freedom, justice, and a better life for all. He did not merely speak these words, but he literally lived them. Ukanti amaqela ezopolitiko adlulise imiyalezo yovelwano kusapho lukaMleve. First, I just want to send out my condolences to Councillor Mleve, who tragically lost his life.
last night. Details are still sketchy. But yes, to him and the ANC, we as the National Alliance would like to extend our sincere condolences. We want to say that we are so disappointed, and I've worked with Councillor Mleve, in particular in the Department of EDTA while as I was MMC there. I've worked very close with him, so I know him. We want to say as a UTM condolences to the family of Mleve and also to the entire ANC in the region. Amapolisa athi abile soma ezingela abarhanelwa. Abarhanelwa basagcwele amathafa. Amapolisa ke acela naye nawuphina umuntu onokwaluma indlebe atsalele isikhululo samapolisa akufutshane naye okanye atsalele inombolo ka-Crime Stop. Kumenyelelwa kubahlali ukuba bancedisane nomasipala xa besiva umkhondo wabarhanelwa. Inhloko yekomishoni ezimeleyo yonyulo uSai Mamabolo uthi baqhube kakuhle kusuku lwesibini lokubhalisela ukuvota ukwathe iphondo laKwaZulu-Natal neMpuma Kapa benomyinge we-19% wabantu abaphume bayakubhalisa kwizikhululo zonyulo zekulandele iGauteng neLimpopo ukanti ukubhalisa online kusezawuqhubeka nasemveni kwalempelaveki. Day 2 of the registration weekend got off to an even better start than yesterday. The majority of registrations, over 90%, are being conducted in person at registration stations across the country. Online registration remains available beyond the weekend as an additional modality of registration. Despite the inclement weather conditions, in-person registrations are ongoing at most stations across the country. Initial indications are that KwaZulu-Natal and the Eastern Cape are leading in total registration activity, followed by Gauteng and Limpopo. Bekumanqada-nqada ngolusuku lwesibini lokubhalisela unyulo kumaphondo ohlukeneyo kweli abantu beyokujonga amagama abo bambi beyokubhalisa okokuqala ngelungiselelo unyulo lomasipala lwangoNovemba kwindawo ezininzi lulibazisekile ubhaliso ngenxa yengxaki ebangelwe kukucandwa kwemida nto leyo abantu abaninzi bathi bebengayazi ukanti bezibethana nezimvo kwabo babhalisileyo nakwabo bangakhange babhalise ngezizathu ezahlukeneyo. Amaqela ezopolitiko ebengosiputsu ehambela phezulu kwakhona namhlanje ngolusuku lwesibini lokubhalisela unyulo lomasipala. Kwisixeko saseTshwane, iqela le-ANC likhuphe zonke iintonga zalo ezisemgqubeni ukuya kukhuthaza uluntu ukuba lubhalise. Eli qela lithi lifuna ukuthabathela kulo ngokupheleleyo kwakhona isixeko saseTshwane. Before 2016, ANC has been doing very well here. As you know, post 2016, there was a coalition government, the DA came in, they messed up badly, and we came back through a coalition with other partners, and we're doing much better than them, and we're not saying everything is perfect, there are still challenges, and we're working on those challenges. Ukanti lulibazisekile ubhaliso kwizikhululo zovoto eUville ngenxa yengxaki yokucandwa kwemida nto leyo abathi abahlali khange bayixelelwe. Asitshelwanga lutho thina ngokuthi sesishintshile amawodi ashintshile sengibhilonga ngapha kwaJack ngazi ku David Ward 67 ukuthi ishintshe manini angazi ngathi ngiyalapha kukhansela ngihamba ngezinye izinto ngathola ukuthi sengishintshile la ngitshela ikhansela ukuthi mamthatha phela wena usushintshile songale kwaJack. Kwiphondo laKwaZulu-Natal nalapho ingxaki yokutshintshwa kwamaziko okubhalisa idale ulibaziseko nanjengoko kunyanzeleke ukuba abantu bajikiswe kumaziko abawaqhelileyo okuvota basiwe kwamanye. Ngiphatheke kabi kakhulu ke njengoba kuphazanyiswe isikhungo sase-Kenville Primary School ngoba siyasazi isikhungo sase-Sikhawuleki Secondary School ukuthi abanye babavoti bagcina bengavotanga ngenxa yokuthi ulayini usuku umude kakhulu. Mina kade ngahlala la kuleya ndawo engihlala kuyona. Ngiyaqala kuthiwa namhlanje khona idemarcation esabantu 83. Siyonzani sithuthwa siyonziwani lapho. Kusenjalo
bekumanqadanqada nasegqeberha eMpuma Kapa amaqela ezopolitiko ebethelela izikhonkwane zokugqibela kwilinge lokulwela lo masipala ngundaba-mlonyeni ngokungabi nazinzo. Ukanti kwiphondo laseNtshona Koloni luqhube kakuhle ubhaliso kwiindawo eziliqela nangona kwezinye iindawo abantu abatsha bathe balukwaya ubhaliso bekhalazela ukusilela kwenkonzo. Azinabasalunga sizizinto basekuqala ezinye izinto ngoku. Nansi idrain phantsi nanga namanzi amdaka apha. Uyabo basinamaqhakuva ahlala kule ndawo but still kuthathwa makuvotwe. Andiboni into evotisayo like ndingatsho njalo. I'm not interested ekuvoteni because like ngizovotelana andiboni itshintsho mos. It's not like ikhona ezawutshintsha from 2019 ndilapha andiboni into itshintshayo. Kwiphondo laseMpumalanga iqale ngonyawo lonwabu inkqubo yokubhalisa namhlanje ukanti ikomishoni ezimeleyo yenyulo ithi zonke izinto zihambe kakuhle kweli phondo. So on our progress today, we haven't yet had any incident reported so far except those ones of yesterday which were ultimately resolved and registration continued in all the 4 stations that were affected yesterday. Okugqibela kwiphondo laseMntla Ntshona nalapho inkqubo yobhaliso iphazamisekile kwezinye indawo ngenxa yokucandwa kwemida kwanokusilela ukuhanjiswa kwenkonzo. Oku kuzana njengoko lingekacaci kamva lomasipala iJB Max ngenxa yedabi elisezinkundleni ngemida yalo masipala. Wayesakuba sisithethi sombutho i-MK Party uNhlamulo Ndlela kunye noDuduzile Zuma Sambudla bathi babhalele lo mbutho bekhalazela ukugxothwa kwabo kwaye baza kubhenela nasezinkundleni ukuphikisa esi sigqibo se-MK Party okuba kuthethe kwinkomfa nonondaba nebibanjelwe eRhawutini namhlanje. The weaponization of Nhlamulo and Dudu agenda must come to an end. Lawo ngamazwi alowo ebesakuba ngusomlomo wombutho i-MK Party nosele egxothiwe kungokunje uNhlamulo Ndlela utyhole ngelithi kudala kukho abantu abangobholela ecaleni kumbutho we-MK nabazimisele ukurhoqa igama lombutho eludakeni uthi ukugxothwa kwakhe noDuduzile Zuma Sambudla bekungekho mthethweni. It is deeply regrettable that the third largest party in South Africa is represented by a Secretary General who uses such vacuous and procedurally flawed statements in the media, therefore being an act that has brought in itself the party into disrepute and damaging the brand of the party. uNdlela utyatyadule wathi bayiva ezindabeni ukuba yena noDuduzile banikwe uphumaphele njengamalungu ombutho e-MK. We then now learned through media reports on live television that we had been expelled from the party because of allegations that we interfered in our friend, Comrade Moses' funeral. Ukukumbele ngelithi abazukuyiyeka ilala umbethe lenyewe watsho esithi baza kubhalela lo mbutho ubeke lubala izizathu zokugxothwa kwabo kwaye baza kuya nasenkundleni ukuphikisa ukugxothwa kwabo kulo mbutho. We'll be instructing our lawyers to approach the High Court on an urgent basis to challenge the purported expulsions. The MK Party Constitution and Disciplinary Code establish specific disciplinary structures and procedures that must be followed before any member may lawfully be suspended, disciplined or expelled. uNdlela uthi banomdla omkhulu wokwazi ukuba ingaba abantu abanesandla ekugxothweni kwabo ngamalungu apheleleyo e-MK Party kusini na. Nanjengoko le inyanga yolutsha uLwambeso Rhoboji noneminyaka engama-21 waseMpuma Kapa udlala indima ephambili kwicandelo lezolimo. Ishishini lakhe linefuthe lihle ekulweni intswelangqesho kweli nanjengoko sele enabo abantu abaqeshileyo kulo. uLwambeso Rhoboji ngomnye wabantu abatsha abathe bazibalula ngakumbi kwicandelo lolimo kwiphondo laseMpuma Kapa. Kungokunje ungomnye wamafama athe anenyweba yokuxhaswa ngurhulumente welaphondo kwaye sele eqeshe abantu. Into yandenza into yokuba ndingene kulimo nokufuya ukuvuselela ubuntu bam nokugcina ubuXhosa bam.
Mna indlela endinxulumana kunye nomhlaba namawethu kukugcina indlela zobawo wethu ezifana nje ngokufuya nokulima. Ndangena kolu qoqosho ngokuzicelela isiko lentonjane ndaze ndaqokelela yonke imali endaphuma nayo ndathenga iimazi ezintathu zebhokhwe ngokubona into yokuba noko iintlanti zobawo azinawumilingca sikhona. URhoboji nangona ezinze eQonce uthi eyona nto imkhuthaza ngakumbi yinkxaso ayifumanayo ekuhlaleni kurhulumente wephondo nakusapho lwakhe. Abazali bam kunye nabantu endiphila nabo abakufuphi nolu shishino ndilenzayo bayazingca ngam. Banochulumanco ngento yokuba kusekho umntwana onomdla wokugcina iindlela zokuphila zethu singumzi ontsundu nokwaqesha abantu abalapha kufuphi naye. Elinenikazi lineminyaka engama-21 waleke ngelithi kuyo yonke imingeni yahlangabezana nayo kodwa amathuba okukhula akhona likwazityande igila ngokubaluleka kwendima yolutsha kuqoqosho. Amathuba okukhula akhona kodwa ukufikelela kumhlaba kuseyingxaki enkulu amafama amatsha asajongene nayo. Nangona kunjalo andipheli mandla kuba ndiyakholelwa into yokuba xa ulutsha luzimisele luyifuna into lubheke phambili lukhangela izisombululo singalisebenzisa uxolo ilifa esalishiyelwa ngabo bathi bakhona kuvuko lwabafundi ngo-1976 eSoweto. Isebe lezolimo eMpuma Koloni libekele bucala imali engapha kwezigidi ezingama-233 kulo nyaka-mali nejolise kumaphulo anengqwalasela kulutsha ngeenjongo zokudala amathuba engqesho, kuphucula izakhono nokuxhasa amaphulo ezolimo kweli phondo jikelele. URhoboji ukwafuye nehagu kwaye ukhuthaze ulutsha ukuba nalo lingene ngobuninzi kwicandelo lolimo. Mandibabe kazibini kuwe Madikela noMamzangwa ezindabeni ndikubulise nawe mbukeli wam apha ekhaya. Ndibe ndikwamkeleke kwiqonga lam leMozulu. Mna ke bethuna igama lam ndikuthabile ke ndiyinzwakazi yabathembu ngokubanzi ke masiyijonge yenjenje iMozulu. Mbukeli Siphawu kaloku okokuqala sivule ngomfanekiso ke wethu ogxilayo kaloku kwiziganeko ke zemvula nomoya kuMzantsi Afrika. Nawe apha ekhaya uyaphawu uba noko apha embindini kakhulu khona ke iziganeko zokufefa kwezulu nezulu kakhulu elimathumba ndakampela yonke laa ntsasa kwiindawo ezininzi ezifana phaya koDiara kwasekuseni futhi koPriska nalo lonke nje elaphondo laphaya eFree State. Ngokubanzi ke mbukeli masijongeni ke amaqondo wethu kaloku kaphantsi naphezulu sithi sivule ke ngephondo lokuqala eliphaya kaloku kwiMpuma Kapa kwindawo ezininzi ke futhi ezikumantla nempuma phaa kwelaphondo wena ozinze kwiindawo ezifana phaa kaloku eMthatha futhi ekuseni qaba ngamafu nenkwankca kakhulu xa bevuka ngomso ngenxa ka-10 degrees benjenje mbukeli wam futhi ephondweni ke laseFree State kwezo ndawo ke mbukeli wam ezikumazantsi kwelaphondo njengaphaa koBloemfontein kwasekuseni nazo zonke nje zanginqiza kakhulu kuyabanda ngomsekuseni amaqonda phantsi ngeyona ndlela phaa kufefe futhi ko-7 degrees benjenje kwakhona ke mzontsundu wam kwelaphondo futhi lasentshona Kapa kwindawo ke ezikumazantsi futhi nempuma kwelaphondo buzinze phaa koJoad kwasekuseni futhi naphaya eOudtshoorn siziganeko kakhulu zokuduthuma kwezulu phaya ngamaqondo phantsi ka-10 nantsi imozulu kwelaphondo ke lapha koNorthern Cape upela kakhulu ke phaa kumantla futhi wena uhlala phaa koAlexandra Bay buphila phaya eUppington futhi naphaa koPriska ekuseni kuyabanda kunethe nje yonke laa ntsasa ngo-11 degrees kanti ke futhi benjenje kwelaphondo ke mbukeli wam lapha eNorthwest kwezo ndawo kakhulu ke ezikumantla nentshona phaa kwelaphondo njengaphaa koFryburg kwasekuseni naphaa eTosca Taung amaqondo okutshisa abaphantsi bayafana ngo-10 degrees kuyabanda ke futhi yonke emva kwemini yabo yangomso benjenje ephondweni laseGauteng kwezo ndawo ezininzi kakhulu phaya ezisembindini kwelaphondo njengaphaa koSoweto buphile eThembisa eSprings naphaa eJohannesburg futhi yinkwankca nokuqatha kakhulu ke kubhudla komoya phaya ngo-7 degrees nyuka nam ngokubanzi ke siphawule phaya ephondweni ke bethuna laseLimpopo kwindawo ezininzi futhi ezikumazantsi nempuma phaya kwelaphondo wena uphila phaa koPhalaburo kwasekuseni ngo-12 degrees naphaa kumantla futhi eThoyandou kusabanda ngomso xa bevuka kanti ke nantsi futhi imozulu phaya empumalanga koMiddleburg kwasekuseni futhi ngamafu nenkwankca nengqele phaya ka-6 degrees naphaa kumantla futhi phaya koSikhukhuza naseMbombela ekuseni ngu-12 degrees mbukeli wam vuma ndiyivale ndiyisonge imozulu phaya ke KwaZulu Natal kumazantsi futhi njengaphaya ePietermaritzburg ekuseni naphaya eThekwini futhi lelo 16 kanti buseKokstad kuyabanda kakhulu ko-6 degrees mna ndikuthanda kangaka xeshwele imiyoli kamnandi mawethu.